Nyob zoo, tsaus ntuj no ces peb tuaj txiav ib leeg ce khaub ncaws xeev Khuam na. Peb tuaj txiav ib leeg ce khaub ncaws xeev os. Tus pem no ces yog tus niam ntxawm na, nws tab tom thwm ib ce pem no. Tiam sis ces no ces twb muaj neeg yuav ces peb hais kom nws txiav ib leeg ce peb na. Peb tseem yuav pais ntsuas seb nws yuav txiav li cas ces muab tso tso no rau peb tau saib os. No ces yog tus nyab qhov tshuaj plab yuag na, tshuaj plab yuag es hais kom peb tuaj nqa na. Yuav tus npluab no na, yog tsis muaj tus dawb ntawm koj na. Ua tag kuv tseem ua kuv maiv tias tsheb puas tuaj. Yuav dab tuag thiab yus nyiam cov kis thiab yom. Cov no tsis muaj neeg hnav kiag os. Nplis. Koj hnav tau khau kuj tsis yog, koj puas tau hnav cov ntawd os. Me niam, no puas yog? Nyab xav tuaj niam. Koj txhob ntsia sab, txhob ntsia sab. Raws nws sab ntaub mas tus ntaub muaj ob sab, yog nej tsis paub xeem nej xav tau sab dawb dawb no mas nej tsis ci ib zaug li os. Sab no sab dawb, sab uas no tej zaum xaus ob ce. Los, xyov neb nyiam cov twg na. Neb tau xaiv tau. Es twb tsis muaj cov ntaub zoo li. Yuav ib ce ntsuab no, kuv yuav ib ce ntsuab no. Leej twg hnav mas los. Yuav ib ce txiav. Yog neb cov sis cov xiav? Ces no ces peb pais xauj khaub ncaws na no. Peb los xauj koj cov khaub ncaws. Ob peb hnub ces peb hais tsis tuaj xauj tag nrho. Cov koj tsis khaj. Tab sis xyoo kuv hnav tsis coj, ob daim, no kuv hnav tsis hauv qab. Cov no yog tias xav tau tawm ces mas nraum tshav ntuj mas zoo tshaj plaws mog. Ua li nej hais tias muaj ntsis chob xwb os. Cov no koj ib ce yog niam ntxawm, kuv cov kuv ib ce 900 xwb os. Nyab tias ib ce, ib ce, 900 mas kuv yeej hais li, ib yam mas cov khaub ncaws los ib yam os. Cov khaub ncaws toj siab pem no los ib yam mas, cov los ib yam mas. Kuv twb hais li kuv tias nws puas yuav yuav, nws tsis kam yuav. Muab niam ces no twb zoo nkauj thiab. Tshiab, no hauv maiv tshiab tshaj. Kuv pom hauv maiv mas cov no tshiab tshaj plaws. Ces no tshiab tshaj plaws. Hnav kiag mus nraum zoov cov no zoo tshaj plaws los hnav kiag tuaj pem tej, ces ib tug niam na, ces hnub ib tug niam tuaj. siab tshaj yom. Yuav ib ce rau ib yam cev no lawm no. Nws tias nws yuav txoj hlab ntawm no mas yuav ib yam txoj ntawm no ne. Cev no tab mas nws tias nws tsis nyiam txoj no, nws ho yuav nyiam txoj ntawm txoj no. Ib yam txoj pem no no, txoj pem no rau nws. Yuav li kuv tseem hais rau lawv, nej mus deb tej npam tshav tej pab ntawm tej hib los yeej 1 triệu 1 triệu tej, hib los yeej tseem 1 triệu 2 thiab no lawm. Los xov khaub ncaws, khaub ncaws poj li. Thwm ib lub kaus mom. Lub kaus mom no hum no mas twb yuav no. Lub no me me aiv. Lub no me me aiv os. Peb los yuav qhov txim no. Lub kuj piam tag ne. Koj tias khi cov niag. Mua quýt đây. Mua 10 nghìn. Mi niam pab khaws txiv qos no. Yog kuv tawv npais thiaj li los tsuag tsuag. Muab yuav 10 txheeb na. Xav cov zoo nkauj. Peb los pais tsev. Txhob mus nram koj, mus nram no.